Tiempo de leer. A veces mamá tiene truenos en la cabeza. A veces mamá tiene nubes en la cabeza. Se le olvida el almuerzo y llegamos tarde a los cumples. Cenamos croquetas 2 días seguidos. Cuando mamá tiene nubes en la cabeza, sopla como un globo y se deshincha cuando se sienta en el sillón. A veces mamá tiene un sol en la cabeza. Se le ocurren ideas geniales y jugamos a monstruos de las galaxias. Preparamos juntas galletas y hacemos burbujas de jabón en la mesa de la cocina. Cuando mamá tiene un sol en la cabeza, abre mucho los ojos y sus cejas parecen gaviotas. A veces mamá tiene lluvia en la cabeza. No habla mucho y no tiene ganas de jugar a los piratas. Cuando mamá tiene lluvia en la cabeza, se tumba en el sofá como un caracol. Mamá llora a veces. A veces mamá tiene un arco iris en la cabeza. Su boca parece un plátano, canta en el coche y me mima. Cuando mamá tiene un arco iris en la cabeza, desayunamos churros. A veces mamá tiene truenos en la cabeza. Habla muy alto y con los dientes juntitos. Cuando mamá tiene truenos en la cabeza, no me perdona la última cucharada y prefiere estar sola. Sé que mamá tiene estrellas en la cabeza porque se reflejan en sus ojos. Creo que yo a veces tengo lluvia en la cabeza. Y a veces nubes. Y a veces sol. Otras veces tengo en la cabeza el arco iris. Me enfado, me alegro, me pongo triste y estoy contenta. Mamá me ha regalado unas gafas mágicas para ver las nubes, la lluvia, los truenos, el arco iris y el sol de nuestras cabezas. Y colorín colorado, esta historia se ha acabado. Cuéntame, ¿qué tal te pareció este cuento? A veces mamá tiene truenos en la cabeza. Esta es una bella historia para trabajar las emociones y la empatía en familia. Este cuento puede acercarnos a compartir y a reflexionar. Si te gustó, te invito a que lo escuches nuevamente. Recuerda que la lectura es una herramienta fundamental para aprender a sentir. Gracias por escuchar.